C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. Allez, 20h38 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Merci Thierry et puis merci François pour le direct. Voilà, un petit peu de retard quand même. Mais souhaite azot une bonne année 2018, en tout cas. Et ce soir, nou reçoit justement les artistes du 974 United. Koman i lé, zot lé bien ? Oui, koman i lé ? Lé la, bonsoir. Le tan ke mi trouv out mikro. Oui, parske mi antann ke mi antann pa moin. La lé bon. La lé bon, la lé bon. Alors, du coup, ben, honneur aux femmes ce soir, hein, et puis, ben, nou va voir les restes après. Non, mi plézant. Alors, nou va fé kan mèm une petite présentation, hein, le tan ke mi kal la publicité, et puis nou revien juste après. Donc, en face de moi, néna Jenny. Jenny, comme le génie d'Aladin ? Oui, mais en plus mignonne quand même, hein, s'il vous plaît. Ma pa di rien, attention. Non, mais moi, mi préciz kan mèm. Oui, donc, effectivement, ou lé mignonne, parske zot i pé regard le Facebook Live sur Tropical Night Live Tour, justement, parske nou, Facebook Live, voilà, sur le site également, sur le www.tropicalnight.re. Voilà, donc, Jenny, ou lé bien ? Ben, moin lé bien, bonne année à vous. Ben, merci, osi parèy. Merci. Voilà, kan sé invit amoin manzé la, ou koné, kan i di bonne nouvelle année, i di repa, koi. Ah ben, la fini partazé. Ben, na fé in not, lé pa grav sa. Ah, lé bon, pa grav, pa de sousi, pa de sousi. Voilà. Alors, juste à côté, néna MC Léo. MC Léo. MC Léo. D'accord. Donc, MC Léo, ça va, ou lé bien ? Oui, si, lé bon. Bonne année, comme té di Jenny. Bonne année aussi à tous les auditeurs de Kréol FM ki ékout anou. D'accord. Èske ou gingn koz in ti pé pli, èske ou gingn avans plus près du micro ? Voilà, oui, la lé bon, voilà, exactement. Et juste à côté, justement, c'est, ouais, attends. Le micro lé alumé ? Attends, bouge pas. Mais, alors, il faut, attends, parske néna in manipulation spéciale. La, èske lé bon ? Ah, la lé bon. Super. I antann plis ke moin. La lé réglé, sa. Sinon, lé bien, Sweetie, donc oui, lé bien. Bonne année zot tout. D'accord. Bon, alors, du coup, le temps que mi retrouv justement le fil conducteur de l'émission, d'ailleurs, mi va anons azot ke néna des nuits d'hôtel à gagner, donc, à l'hôtel Archipel. I fo anvoy le mot Archipel par SMS au 80 90. Donc, le mot Archipel par SMS au 80 90. Voilà, donc avec petit déjeuner inclus. Alors, nou fé la poz, une petite pause de publicité. Nou revien avec les trois artistes, justement, du groupe 974 United. Allez, à tout de suite. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Allez, 20h42 minutes sur Kréol FM. É nou va komansé toujour avèk Jenny. Oui, mi lé toujour la. Ou lé toujour la, alor, Jenny. Mi lé toujour prézant. Bon, Jenny. Oui. Ou lé de kèl sektèr ? Ah, moin, mi lé de Saint-Benoît. Ah, bin Saint-Benoît, ousa la pli i tonm toujour. Non, di pa sa, mantèr sa. Tout demoun i kroi sa. Bah oui, bah moin mi sort Saint-Benoît, donk forséman, Oté, bin non, bin ou mèm ou la bien vi. Oui. I plé la nuit é la zourné i shof dir. Ah ouais, kan mèm, i shof. Ah oui, i shof dir. Oui, oui, oui. Sé dèrnié tan, la pli i tonm bonpé, hein. Oui, mé sa, mi kroi sé lé zénéralizé su tout lil, sa. Dakor. É donk, ou lé orizinèr de Saint-Benoît é ou la début a kèl moman dan la mizik ? A kèl az ? Alor, an fèt, mi rektifi zis le tir. Ouais. An fèt, mi viv a Saint-Benoît, mé mi lé pa orizinèr de Saint-Benoît. Bon, mon papa lé orizinèr La Rényon, mé mi lé né an métropol. Donk, mi présiz, parske aparaman, ma pa tro, tro konpri out késtion. Ma komans la mizik, koman dir sa ? Oui, alé. Di amoin tout. Ben, konm bann ti marmay, si ou vé, ou koné, komans rogard la télé, komans shanté dan la shanm, mi pran le bros pou shanté dovan miroir, dan la sal de bin, bann zafèr konmsa. Ouais. Donk, si i pé dir konmsa. Apré, vréman, kan ma la komansé, mi té o kolèz. É apré, la ousa ma la mèt an pratik réèlman, sé kan ma la rant dan lasosiasion, donk, du kou, de MC Léo, ki apèl Déclic. É la, ben, la, ma komansé vréman sérièzman a travay le shan, koi. Dakor. Mé ou la u dé zinflians mizikal kan ou la komansé ? Ouh la la, oui, ben parèy, parèy. Ben, nou va alé vèr lé diva, hein, Céline Dion, Mariah Carey, na ankor bien d'ot, hein, mé voilà. Mèm pa Lara Fabian ? Si, osi, la ariv apré, li. A pa lès ali si koté, li osi, oui. Ah, dakor. Ma u bonpé d'inflians, mé lé dé vréman prinsipal, lé dé partikilièrman, sété vréman Céline Dion é Mariah Carey. Mé kèl koté, anfin, kèl shanson de Céline Dion, zistoman, ke ou yèm ? Na in ta, hein. Na in ta ? Avèk in paké, na bonpé, navé, ben, la komansé avèk Ziggy, la u Mon ami m'a quitté, la, na in ta, na in ta. La, sé lé dé ki vien amoin a léspri, mé mi vé dir, na bonpé. Dakor. É si mi di aou ? Ah, mé kisa la pa éséy sa ? Ah, mésyé Léo. Dan lé fiy. Dan lé fiy, mi vé dir, parske éfèktivman, ah, mi koné pa si loré sorti vréman la voi la, a se moman-la. Mé oui, ba, sa sé tout demoun, mi pans tout le pé de fiy la éséy sa dan zot kaz. É ou la éséyé kan mèm. Ah ben oui, koman la pa éséyé ? Èske ou pé fé in ésé zistoman an dirèk la ? Té la mintnan tout de suit, koman sa, léshofman, rien ? Ah oui, ou koné dan lémision, ou koné le ti jingle, ou koné le ti jingle de lémision, ou koné sa, ékout zis. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Ba oui, i rann tout demoun barjo. Ah oui. Dakor. La, i fo shanté. Donk la, i fo mi larg la voi tout ansanm la, alor. Alé, lé bra lé largé. Je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime comme un fou, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Merci. Parce que j'ai pas le droit de passer à la radio parce que je suis trop con. Non, je plaisante. Nou lé an dirèk webcam. Oui, votre gros ventre, monsieur. Nou lé an dirèk webcam sur le www.tropicalnight.re, voilà. Ah là là. Ah ben, en tout cas, ou na in bèl voi, Jenny, le génie d'Aladin. C'est ça, le génie d'Aladin. Donc ça, c'est justement donc l'une de tes influences. Oui, voilà. Et aussi, ou la suivi une formation de danse. Alors oui, une formation de danse depuis que moin néna 5 ans. Apré, kan nou la déménazé La Réunion, ben apré, moin la arété. Mé malgré tout, sa, kan ou komans tou pti konmsa, la, lé la, lé dan le san, i rès, koi. Peu importe sak ou fé, i revien touzour. Dakor. É ou la fé kèl influans, kèl dans ? Kèl dans, justement ? Ma fé du modern jazz, du classique. É apré, ben, ma la, an arivan isi, ma la apri o Kaz du Chaudron, parske ma la viv osi o Kaz, koman, pa o Kaz du Chaudron, parske la, kan mèm, té, non, ma la viv o Chaudron, é mi té sava fé la dans laba, ma la aprann le maloya, le séga, tousala. Donk, ma la kontinié malgré tout, pandan tout sé zané, a éséy, ben, rékipéré mé zorizine, koi, redékouvrir kosa, d'ousa mi vien. D'accord. Et donc ce soir, justement, après le chant, ou sa dansé ? Ah bon, sa osi alor. Ah bah, ou koné, nou lé... Si mi lé pa tousèl, si tout demoun i akonpagn amoin, oui, mi dans. Ah bah oui, mésyé la, mésyé la, la, non, non, mi parl de sa de lot koté la tab. Ah, mé sé Léo la di, bon, li san pa li vizé. Li fé déklarasion tout é apré li dans pa alor. Ah, mi koné pa, mi koné pa. É si mi di aou Double N ? Diamann Afèr ? Ah, bah oui, double N, oui, Diamann Afèr. Alor, alé, dévoil, dévoil anou tout. Sra konpliké dévoil koi ke se soi, mé ma dévoilé, oui, ben, an fèt, double N, a la baz, moin la été sa korist. Ouais. É zistoman, dan Déclic, dan lasosiasion, donk, de MC Léo, ki lé osi son frèr. É voilà, é nou la grandi dan la mizik ansanm. Dakor. É a sak i paré, zot lé indisosiab. Oui, nou lé indisosiab. Nou pé dir sa konmsa an mizik. Lé vré ke nou lé asé konplis, ke néna bonpé de, nou konplèt anou bonpé. Apré, li néna son inivèr, mi néna le mien, mé éfèktivman, a la baz, nou té indisosiab. Poukoi indisosiab ? É, parske nou lé konplis, an fèt. Nou lé konplis su la mizik, nou antann, an fèt, si ou vé, dan la mizik, li té koté plis R&B, li té ékout vréman, koman dir sa, tout lé mizik, ben, ke lé boug té shant, in pé konm du R. Kelly, Joe, dé truk, anfin, dé shanson konmsa. É moin, de lot koté, mi té osi influansé par bonpé de R&B, mé té plis lé fiy. Donk la, mi parl de Mariah Carey, mi parl de tout lé gran shantèz, Whitney Houston, dé truk konmsa. É lé vré ke kan li té fé ékout ali dé shoz, ben, li té fé ékout amoin, épi ainsi de suite, é ainsi de suite, é ainsi de suite. Épi, ben, sé konmsa ke la avansé, la monté, épi voilà, koi. É sé sa lamour. Voilà. C'est ça la vision que vous avez de l'amour ? Qu'est-ce qu'il y a ? Ah non, rien. Mais oui, voilà, c'est konmsa. Non, lé konmsa, lé, voilà. Ou la pa antann in voi par azar ? Si, moin la antann in voi, mé moin la pa konpri kisa lété. Ah, dakor. Mi koné pa, in, sé, ou koné lémision, lé totalman barjo. Sé pa sa, fé pa in kont, fé pa in kont. Lé bon, mi fra pa le ka. Fé pa in kont. Dakor. É donk, lé indisosiab, lamour lé né, et cetera. É zistoman, la, mi néna in tit ki apèl Toi et moi. Anfin, Toi ou moi. Toi ou moi. Voilà, égzaktoman. Non, mi vien de rektifié la. Ah, dakor. Déza, sé kèl stil de mizik ? Alor déza, a la baz, normalman, sé de la mizik urbaine. Donk, néna du rap é moin, mi shant dési, ba, nou va dir du R&B, si nou pé dir sa konmsa. Donk, du kou, éfèktivman, se stil-la, li va, lé street, anfin, lé street entre guillemets, sétadir ke souvan nou antann du rap avèk dé shantèz, i fé zis lé refrin. La dési, moin la fé é dé kouplé é dé refrin. É mi la akonpagné de Chaka, d'ayèr, in gro big up ali si li antann anou. É ba, li fé la parti rap é moin, mi fé la parti shan. Voilà. Dakor. É sé koi listoir de sèt shanson ? Bin, listoir la shanson, an fin de kont, sé lé violans konjugal. Sétadir ke nou voi, nou antann tro de koméraz, inn i tap dési lot, ou i tué, ou voilà, ou lé zanfan i an patis, ke se soi om ou fanm d'ayèr, in, parske i ariv dé dé koté. É la sansibiliz anou parmi, zistoman, lé tèm ke té, koman, ke nou la propozé dan lalbom. É nou di, bin, fo nou fé kékshoz la dsi pou di, bin, arèt, marmay, pa la pèn zot i tap dési inn é lot, épi alon plito shakinn de nout koté, éséy trouv dé moiyin diféran, épi sirtou, bin, sansibiliz la popilasion, koi, parske na ankor tro é demoun i konpran pa ke nou pé fé otroman. Ah, bon, an tou ka, sé du vécu, in. Bin oui, nou pé dir sa, in. San jèn, san rien, oui, sé du vécu. Èske néna in klip sur se tit ? Oui, néna inn, nou zot i trouv, la MCA, oui, sa èd amoin, puisque la chaîne, toultan mi tronp. Urban Connexion. Avèk in K. Avèk in K. Urban Connexion avèk in K. Voilà, zot i trouv Toi ou moi. Dakor. Èske lé an difizion sur Télé Kréol ? Lé su Télé Kréol, lé osi su Piment TV, lé, anfin, lé dé, lé kazi, anfin, lé, voilà, lé parèy, koi. Dakor. É sé ki la fé la réalizasion du klip ? La réalizasion du klip, sé... Au secours. Œil du Tigre Production, sé Sébastien Bénard èk Lagvi. Voilà. Dakor. É koman sa sé fé, zis, anfin, koman sé pasé la rankont avèk banna ? Sé par l'intermédiaire de Coco. Dizon ke banna lé trè dan le, tout sa ki di son urbain, tout sa. Sébastien Bénard, son nom de scène, sé SEB. Ouais. Li travay avèk Sopra, notamment. Dakor. É nou la rankont avèk Oma é nou té voulé tèst in ti pé le, koman, sa réalizasion, é nou lé asé satisfé du klip, sachan ke Jennifer la fé in gro travay de scénario dési, de mise en scène, é ke, voilà, lété pa évidan. Nout promié klip, ouais, nou la fé ali an in aprémidi, mé nou lé asé satisfé du rézilta. Dakor. L'après-midi jusqu'à tard dans la nuit. Ah, bin la, i apèl, voilà, koi, in. La, sé le génie, la. La sorti de la lampe. La sorti de la lampe. La, sé le génie, la sorti de la lampe, in. É èske zot i pé dir amoin lé diféran lieu du tournaz du klip ? Ah, tout la tourné o mèm androi. Ouais, tout la, la mèm androi. Le mèm androi. Nou la zis fé dé, koman, dé priz de vu diféran, ouais, mé tout o mèm androi. Dakor. Donk, té o Tanpon. Zot i sort pa. Si, mé lé vré ke, ouais, vu koman la organizé, nou la fé sa an in aprémidi é falé trouv é lé zaktèr, é lé figuran, é le moiyin de retrouv anou, parske tout demoun té in ti pé débordé. É la, nou di, té, bin, la, nou néna in androi, na plizièr priz de vu, é vu ke nou té vé vréman kékshoz de prop é de bien fé, nou di plito k'éparpiy anou, alon a droit, a gosh, par isi, par la, nou va rès la. É nou va trouv in moiyin de konsilié zistoman pou pouvoir zistoman fé le méyèr é pa éparpiy anou tro, koi. Dakor, zis in sèl lié, sé le Tanpon. Non, pou se klip-la, an tou ka, pou sa, pou lé priz de vu de sa-la. Oui, voilà. Non, mé an mèm tan, kom i rakont le kotidien difisil de dé pèrsone ki viv ansanm, mé ki antann pa zot, nou la pansé ke fé dan le mèm vila, té pli, sé sa, té pli évidan, té pli lozik, an kèlk sort. Ouais, o ka ousa i ariv in dispit, voilà, sur le titre Toi ou moi, donk, voilà, hein, i fo pa, voilà, koi, hein. Mé sé le tèm mèm, an mèm tan, kan ou antann le tit konmsa, ou na linprésion ke sé in shanson d'amour, tousa, alor k'an fèt, sé pa vréman sa. Sé in tit, lé asi, i pran vréman o trip parske i rakont dé sèn de vi ke lé trè, trè difisil a soutenir, an fèt. Au trip, à ce point-là ? Oui, vréman. I fo... Ou la pa ékouté. Ah bon ? Si, si, ma la ékouté. Non, mé si, ma la ékouté. Bah, voilà, san révèl tout pou sak i vé dékouvrir, mé kan ou antann le dernié refrin avèk lé nap de violon ke i rant é ou oi le klip ke i par an arièr, la, i fé kékshoz, fransman. Bon, alor, sak mi propoz aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM, justement, c'est dékouv le tit ou redékouvrir le tit Toi ou moi. Voilà. Ok. É pi, bin, nou revien zis apré. Pa de sousi. Pa de sousi. Mi rapèl azot kan mèm le niméro du standard, si zot i vé apélé. Ouais, kan mèm, néna in standard. Kan nou lé délokalizé, sé le 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Voilà, nou fé l'info sponsor é nou revien avèk le tit Toi ou moi de 974 United. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Ça va toujours, Jenny, MC Léo ? Toujours là. Et Sweet J ? Ouais, ça va, tranquille. Bon. Alor, nou vien ékout le tit, hein ? Toi ou moi. Toi ou moi. Bon, en tout cas, c'est une belle chanson. Merci. Voilà. Et èske mi pé poz aou in ti késtion indiskrèt, Jenny ? Poz aou toujour, mi garanti pa ou de réponn. Èske ou la déza fé in pé de babysitting ? Du babysitting, ouais. Oui, la fine ariv amoin. Voilà. Alors, le titre que nou va présenter dans un instant, enfin tout de suite d'ailleurs, c'est le titre Baby. Babysitting. Ah. J'avais peur d'avoir compris, en fait, mais voilà. Oui, mais c'est ça, en fait. C'est ça. Oui. Alors, donc, c'est quoi l'histoire de ce titre, Baby ? Alors, Babies, Babies, voilà. Babies. Ben, en fait, le titre, c'est, à la base, pour la petite histoire, c'était un son que MC Léo lavé prézant anou é ke moin la akrosh dsi bien avan ke le projé i vien, en fait. C'était encore vraiment des idées. É kan moin la akrosh dsi, li la di, tiens, ben, fé in afèr avèk, normalman, navé in ot rapeuse. Bon, èl la pa pu fèr pou dé trik pèrsonèl, mé du kou, normalman, èl té sansé fé avèk moin. Té sansé fé vréman in tit de fiy. É navé pankor d'idé de tèm, épi finalman, èl la pa pu vnir. Donk moin, moin la pansé, moin té asi devan lékol mon marmay, mi di, té, ben, poukoi bann ti fiy i éséy fé konm bann gran fiy ? Pa posib. A in moman doné, fo arété, fo pa nou éséy fé grandi banna pli vit ke zot i grandi. An mèm tan, sé nou osi lé responsab. Épi ma komans ékrir, ma komans ékrir. La, mi di, té, ben la, moin, la ti shanson la, la, mi san, voilà, i sa donn pou alé, parske mi lé inspiré. É a partir de la, konm mi té tousèl, mi di, té, ben, mi pé pa fé in shanson tousèl, moin la anvi vréman de partaz le son. É du kou, moin la demandé a Sweet J é a WN osi de partisip su le morso. É banna la ékri sak zot la ékri é ki défons tout, koi. É apré, lé parti de la. Koman i di, défons tout ? Ah, la, nou la tout tué dan se morso-la. Ah, notamment, donc, zot lété an prestation, justement, au Théâtre Bambou. Donc, à un moment donné, mi voi ou té fé dé foto, oui, ah, an fèt, ou té zèn pa ou, ouais, non, ouais. Sé sa. Ben, mi lé la pou, ben, pou montr in ti pé la zénérasion zordi, i pas tout su Internet, lé klip inn dèrièr lot, nou viv pu, épi sirtou, nou éséy fé vréman konm le bann gran fiy. Mi di pa, hein, moin osi, kan mi té pti, mi té rogard le bann klip é mi té éséy fé parèy le bann gran, mé, mi vé dir, mi té pran shosir momon, mi té pran vètman momon, ouais, mi té éséy pa mèt bann, anfin, mi té fé pa plis ke mon az, si ou vé. É sa, mi trouv lé domaz, i pèrd. É lé vré bann ti fiy, zot i koné pa, zot i fé parske zot i voi lé zoli ou pa, mi koné pa. Mé mi vé dir, ou, anou lé gran, sé anou de mont azot, té, ben, i fé pa sa, rèspèk, ou pa la pèn ou grandi tro vit. Donk voilà. É pa la pèn vièyi osi, hein, kan mèm. Non, mé apré, sak i fo konprann, sé ke le morso na in mésaz ke lé kan mèm asé profon dèrièr. Nou trèt ali in pé avèk imour, avèk in éspri in ti pé dékalé, si ou vé. Mé fransman, mi trouv ke, voilà, sé le trin na valèr de konsèy. Apré, mi koné ke sé in trin ke i reprosh anou bokou, ke i kritik anou bokou la-dsi, parske, voilà, nou, nou pé pa shanté san dir ke na in tras, na in afèr i rès, ouais, é nou èmré vréman ke lé marmay ki antann se morso, zot i konpran bien ke, voilà, pran zot tan pou bien grandir, é sé pa grandir tro vit, ke na dé danzé osi. Sé sa. É voilà, donk nou trèt ali avèk imour, mé nou koné dèrièr ke na in vré fon de vérité, é voilà, nou donn azot bokou de konsèy la-dsi, koi. D'accord. Et Sweet J, justement, lé an featuring avèk ou sur ce morceau-là. Sé sa. Alors, Sweet J, nou va fé koz in ti pé kan mèm, hein, talèr, Oui, oui. Talèr ou plèr ankor. Non, zamé, nou plèr pa, nou, zamé. Ah, mi pran plézir ékout azot, tinkièt pa, mi plèr pa. Alors, sé Sweet J. Donc, quand Jenny la propoz le petit projet d'écrire sur cette chanson, et cetera, koman ou la pri ? Ben, la fé amoin super plézir, ma pans dirèk a ma ti sèr é ma di, ben bon, sa pran in stilo, in papié é sa va, koi, lé tèks sa vien tousèl, koi. D'accord. É ou la pri konbien de tan pou ékrir ? Mon kouplé, 15 minit. Ah ouais, ben ça va, on a le flow, comme il dit. 15 minutes, d'accord. Et lé an featuring avec d'autres personnes également, non ? Oui, WN. WN. Nou lé a troi. Ah, sak i di, lé inséparab la. Sa mèm. Ah, et èske néna in klip dési ? Yes. Non, ben, parèy, non, la, sé su Force Tranquille. Voilà, la chaîne YouTube, sé Force Tranquille. É ben, parèy, zot i retrouv dési Télé Kréol, voilà, i pas. Très original, le clip, parske nou la éséy fé in trin. Bon, nou la pa réisi, nou navé pa lé moiyin de fèr vréman le trin a l'américaine mèm. Mé an fin de kont, i rakont lé zistoir d'in demwazèl ke i doi alé o bal de promosion, koman son kavalié i vien rod aèl sa kaz, mé èl i koné pa koman i fo abiyé, ouais. Ouais. É le trin lé trè komik, lé trè orizinal, i vo vréman la pèn de zèt in kou d'zié dési, vréman. Bon, ben, nou va zèt in ti kou d'èy alor. Anfin, moin, ma fine gardé, mé pou lé zoditèr é lé zoditris de Kréol FM, zistoman, donk, si zot i vé zèt in ti kou d'èy, i fo tap Babies. Force Tranquille. Voilà. Sé la chaîne de Force Tranquille. D'accord. Et d'ailleurs, big up à banna, hein. Ben oui, nou big up tout le moun, nou oubli pa pèrsone. Sé sa. Pa grav, hein, sa la koup amoin, bon. Ah, pardon, ah, excuse anou. Excuse anou. Ben. Non, lé bon. Fé mal politès konmsa. Bah oui. Non, bah, zot i pé pèrmèt azot, parske Tropicana, li la tourn, lé konplètman barjo. Sé sa le délire. Du coup, ousa zot la tourné le clip ? Plaine des Cafres. Koman nou dira pa Tampon, ouais. Non, an plis, mi di sa, mé lé pa vré. An fin de kont, si ou vé, néna in parti dan in vila ke lé tourné a la Plaine des Cafres, mé tout lé parti an studio, lé tourné, an fèt, dan lé loko de Force Tranquille a Saint-François, an fèt. Sé sa. Voilà. Donk, é nou la tourn osi dan in restoran de Saint-Denis. Donk, voilà, nou la fé plizièr plan, mé lé vréman intérésan parske an fin de kont, ou na linprésion ke ou rant dan le sèrvo de la ti demwazèl é ou konpran son batay ant èske mi doi èt sexy, èske mi doi èt pozé, koman mi doi manzé. Anfin, vréman, le trin, mi trouv ali trè komik, lé vréman dékalé, lé intérésan. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. 20h, 22h, info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. Allez, de retour sur Kréol FM, justement. Nou la fé in kourt paz de piblisité. Voilà. É nou revien justement en interview avec les trois artistes du groupe 974 United. Alor, nou té pou parl de koi, justement ? De Babies. Ah, Babies. Du clip. Babies, sa mèm. Dakor. É ousa la tourné, justement, le clip ? Ben voilà, nou la tourn ali dan in vila a la Plaine des Cafres. É apré, an fin de kont, kom i rakont in jenn fi ke i doi alé o bal é li koné pa koman li doi abiyé, an fin de kont, nou la imazine anou ke nou té sa rant dan son sèrvo. Ah ouais. É la, a koté, na dé marmay ke i éséy ral aèl dan le bon koté, si ou vé, du koté klèr, pou lé fan de Star Wars. É na dot i éséy ral aèl dan le koté obskur. É non, fransman, le sénario lé intérésan é orizinal par rapor a sa. É apré, ba, i rèspèk in ti pé léspri dékalé du morso an li mèm, koi. Parske nou la voulu fé in moral, mé in moral ki fé rir. Donk le clip lé in ti pé dan sèt vèn-la, an fèt. É ma la vi le clip, justement, néna in ti fi, justement, èl i resanm Jenny kan èl lété ptit, non ? An pli blond. An pli blond é an pli yeux bleus, voilà, oui, exactement. Ben, ouais, ouais. Sé sa mèm, sé moin mèm. Non, mé, anfin, mi sa koz pou ou, du kou, mé ma linprésion ke na bonpé de jenn fi i doi rekonèt azot dan laktris, an fèt. Oui, ah bah oui, sa, mi pans osi, hein, parske zamé zot i koné kèl i fo suiv, kèl i fo fèr, zot lé pèrdi finalman, parske zistoman, mank de konsèy, mank de repèr, é zot i voi ke tout demoun i fé parèy, bah, zot i vé suiv, koi, é zot i vé suiv défoi o risk é péril de, parfoi, zot vi, fo dir lé shoz, hein, parske fé ninport koi, apré, i pé alé trè loin, i pé fé atak azot, anfin, voilà, i pé alé trè loin, koi. É ladolésans, sé in périod ke lé konpliké parske ou la bezoin konstrui out pèrsonalité. Sé sa. É ou na tèlman de mésaz kontrèr ke i sa dan tou lé sans. Non, fransman, mi di aou, onètman, le morso la na dé degré d'ékout, an fin de kont. Ou pé ékout ali é souri parske dedan, bah, sirtou kan ou voi, kan nou fé an konsèr, ou di oui, la tantine lé sipèrfisièl, é sesi, é sela. Mé dèrièr sa, na in mésaz ke lé bonpé pli profon, an fèt. Oh, la, oh, fé dir amoin, anfin, fé dir amoin. La, mé lé boush bé, an fèt. Voilà, parske sé la réalité. Voilà. Non, mé sé sirtou ke moin lé antrin de repans la sèn pou la nouvèl klamé o Tété Banbou, donk sé pou sa, la mi va zéné, antrin de fé foto, et cetera. Janr, na pa lèr ke sa, ouais, voilà, é zot i shant, mi di, ah, punaise. Non, mé nou la éspérimant bonpé le morso la an live é nou la remarké ke sé in morso, pardon, ke i akrosh bonpé. Mi pans, la ritmik, l'instrumental, mé osi tout la miz an sèn ke nou mèt desi. Sa, la plipar di tan, kan nou fé lé konsèr, ziska le morso la, ba, demoun i rogard a moitié, é zot i rant vréman dan le spèktak kan na le morso la, an fèt. La, mi pans ke na kékshoz de mazik dan le morso an késtion. Mé bon, voilà. Oui, avèk Génie, ou koné, tout lé mazik, hein. Ah, voilà, sé sa, avèk Génie, tout lé mazik. Ah, mon Dieu, ben oui. Exactement, exactement. Vu ke mi sort d'in lanp, oui, mi imazine bien. Alor, sak mi propoz, zistoman, sé d'ékout le tit Babies. É nou rovien zis apré avèk MC Léo an interview, voilà. Anfin, an interview, déza an interview, mé bon, mi va poz dé, troi késtion. Sa okip de son ka in pé, hein. Voilà, mi okip son dosié. Lé bon ? Lé bon. Allez, à tout de suite. À tout de suite. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, 21h17 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Ça va toujours ? Oui, oui, toujours, toujours présent. Bon, nou vien ékout le tit, hein ? Babies. Ah, Babies. L'un des... Nou la suiv, ouais. Non, si, mi koné, ma la suiv parske mi néna le tit dovan moin. É nou fé koz in ti pé, MC Léo, zistoman. Ou lé orizinèr de kèl vil ? Alor, anfin, sa pa dir ke le trin lé konpliké, mé in pé, sé le mèm zistoir ke Jennifer, an fèt. Moin, moin lé né an métropol, mé mé paran lé orizinèr de Saint-Pierre, Ravine des Cabris. É dopi in kinzèn d'ané déza, mi rès su le Tampon, an fèt. Koman ou apèl ali ? Jennifer ? Ah, i apèl Jennifer. Oui. Sé pou sa mi apèl Génie. Ah, mé kèl ke té apèl Virginie ? Non, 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 Génie. Bon, ma apèl ali Génie, alor sé tro ba ou, alor. Ah, non, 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 bah oui, bah oui, pa tro konpri, an fèt, sé pou sa. Lé pa grav. Lé pa grav, lé pa grav. Sé pa grav. Bon, voilà, koi. Bon, alor, du coup, Jennifer, mi koné dedan, sété. Alor, donk, ou la début out karièr mizikal a kèl az, MC Léo ? Oh là là, si jeune. Non, mé le trin, sé ke moin na in sèrtin az. Demoun i oi amoin su la webcam, i demann azot si in gars avèk in az konmsa i gingn rapé ankor, ouais, ou si i rap karot. Mé le trin, sé ke moin, ma komansé, sa dir vèr 4, 5 an, an fin de kont, parske mé paran té oi ke mi té èm bien shanté, mi té èm bien fé mon intérésan. A 2 an, mi té mont su podium, tout, pou dans avèk le bann dansèz séga, tout. Anfin, bref. Ah ouais, kan mèm. Oui, mé té kan mèm. Mé bon, bref, avèk le tan, ma shanj in pé. Ah, arèt, oh, pa vré sa. Li éséy toujour par dedan. Si pé. Non, an fèt, voilà. É pi, donk, le trin, sé ke, bon, apré, banna la éséy fé amoin dé trin klasik, ouais, konsèrvatoir, tousa, mé amoin, mi té koné ke, mé sé plis in boug de térin. É sé pou sa mèm ke ma aprésié la mizik urbèn, parske dan la mizik urbèn, ke ou la fine fé la mizik avan, ke ou lé mizisien, ke ou lé pa mizisien, kan ou na dé trin pou dir, ba, i donn aou in mikro é ou di sak ou na pou dir, an fèt. Donk, trè rapidman, ma lans amoin dan le rap, kan mi té an métropol laba. É kan ma ariv isi, prèsk natirèlman, ba, ma poursuivi le shemin, si ou vé. Dakor. É ou fé osi du slam ? Ay, ay, ay. Non. Non, ou fé pa du slam. Du slim. Ah, du slam. Du slam. Si, si, mi fé du slam. On diré ou la di non. Si, ma di si. Ah, bon. Bah, ékout, nou rovien avèk Jennifer, justeman. Sans transition. Alors, Jennifer. Oui. On va parler un peu de The Voice. The Voice. Aïe, aïe, aïe. Non, mi plézant. Bon, allez, un petit délire comme ça pour ce début d'année 2018 quand même, il faut dans l'émission. Donc, ou fé du slam, justement, MC Léo. Oui. É i fé konbien de tan ? Oula, an fin de kont, lé komik ke Sweet lé la avèk moin parske la, kan ma dékouvèr le slam, sé ke ma fors Sweet a partisip a in konkour de slam, an fèt, ke li la fay gagné d'ayèr, li ariv dézièm. Ah ouais ? Du konkour. Pou kèl konkour ? Sété in konkour, C'était un concours inter collège, je crois, ouais. Collège. 2008. Donc voilà, donc il date, quoi. Ah ouais, 2008, ouais, ouais, 2008, 2018, ouais, ça va. 10 ans, quoi. Ouais, 10 ans, ouais. Ouais, ou vièyi. Sé pa moin, sa. Ouais, de toute façon, chaque année, tout le monde i vieillit, donc, Tous les ans, 12 mois. Voilà. D'accord. Et après, au final, sé koi la pasé apré, Bah, an fin de kont, si ou vé, anfin, moin, mi fé du rap, mé mi èm bien mèt an avan lé parol, mi èm bien lékritir, é ma konstaté ke dan le slam, bah, demoun, koman li lé pli konsantré su sak ou na pou dir, an fèt. Parske kan ou ékout du rap, ou lé trè konsantré su le gro son, su lé bas, su lé kick, tousa. É la, dan le slam, bin, ou na pa rien, an fin de kont, ou fé out tèks é demoun i ékout aou. An plis, i fo ke ou inprésionn demoun rienk avèk lé parol. Donk, ma trouv légzèrsis intérésan é du kou, ma ékspérimant ali, ma fé kèlk konkour a droit, a gosh. É voilà, koi. Mé sa pa di amoin la fons la, moin mi rès dan le rap, dan la mizik urbèn, mé mi trouv ke sé in inivèr intérésan a èksploré é mi invit tout sa, anfin, tout sa ki èm, anfin, tout sa ki èm lé bo mo, ke zot i fé du rap, du zouk, du R&B, mé si zot la anvi de konfronté in ti pé zot tèks a in piblik, mi trouv ke le slam lé vréman trè indiké. Dakor. É la, ou té parl amoin d'égzèrsis, zistoman, bin, nou va fé in égzèrsis, parske bon, lé vré k'o débu de lémision, Jenny la fé légzèrsis sur le ti morso, voilà, é mintnan, bin, sé ou mintnan i fé le slam, koi. Alor, le slime. Alor, koi i fo slamé ? Alor, èske ou pé fé in ti démonstrasion de slam, la ? Mi pé éséyé. Mi pé éséyé. Ma fé in ti morso de tèks, alor, in. Ok, lé bon. I fé lontan ma pa slamé an plis, donk, ma éséyé. Sé sa mèm, toujour konmsa mèm. Toujour le mèm man, le mèm fénomèn é toujour le mèm rézilta. Na sak i rod pou bril lé zétap é sak i fé le ta. Sak i rès an ta akoz pou zot la vi i fé pa de kado. Astèr zot i zoué kashèt, a fors tann i kapon, zot i fé bès zot gèl, i zoué le kouyon. San pas par la kaz dépar, zot i ariv an prizon é le momon i rouv in kou le zié son ti gaté ki rann son mari maléré tout. Li navé tout pou réisir, tout pou konstrui son lavnir, tout pou èt anlèr, viv in bon karyèr dan le fitir, mé son bann frékantasion la fout ali dan le fon. Kamarad kamaron, li la suiv son bann dalon, astèr li viv an détansion, azot, fé atansion. Arèt imazine ki ariv ke zot, azot, i pé tonm su zot, trap aou ninport kèl moman, sra tro tar pou tonm a kat pat é supli Bondié. Si ou lé pli su la bone rout, si ou fé bankrout, nora pi pèrsone pou trap aou kan ou fé stop su bor de la rout. Pas out tan a zoué le bad boy, sé sa mèm. Zoué balon, alé pa lékol, sé sa mèm. Fout le fé dan tout kaz an tol, sé sa mèm. Si ou fé le kouyon, ou va fini la jol, sé sa mèm. Fé le vèr kan ou trèn su boulvar, sé sa mèm. Kan i va trap aou, i sra tro tar, sé sa mèm. Rat pa le shemin i amèn vèr la gloir, sé sa mèm. Nora pi rien pou ou kan ou sra su trotoir, aou mèm. Voilà. Dany 974 sur Kréol FM. É amoin, i aplodi pa moin, alor. Bon, dakor, mèrsi. Non, bin, mi té atann lans le jingle avan, pardon, dézolé, kan mèm, dézolé, voilà, pardon, mé bon, mèrsi. Inkièt pa, inkièt pa, i ariv sa. Sé lé zaléa du dirèk. Dakor, bon, an tou ka, sé in bon tèks, sé in bon slam. Bin, konm mi di aou, voilà, dan le slam, sak lé intérésan, sé ke, voilà, ou anlèv tout l'instru é i rès rienk aou avèk le mikro. É par rapor a sa, moin, mi konsidèr ke kan ou na la responsabilité d'avoir in mikro fas a in piblik, i vo myé k'ou na dé tèks ke na in sans, in tèks ke lé asé profon é ke i pé toush demoun. Se tèks-la, ma ékri ali an, sa pa donn dé dat parske sa pèd aou. Ouais, non, épi sa pa rejèn, mé sa pa parèt pli jèn apré. Mé na in bone dizèn d'ané de sa ke ma ékri le tèks-la, é vréman lobzèktif, sété de dir, voilà, ou suiv out bann kamarad, ou suiv in ti pé la mod, ou trèn dan le shemin, ou fé le bad boy, mé apré, kan ou réaliz ali, parske, an fin de kont, le tèks na in évolision, in, la, mi parl konm si mi té donn in konsèy, mé mi retras tout la vi du jèn marmay ziska sak i ariv in trantèn d'ané, li la fine pas la jol, tousa, é li rann ali kont de tout lé bétiz ke li la fé, é li regrèt, an fèt. É voilà, donk fé atansion, lé frékantasion, shoizi ou mèm out shemin, épi éséy avansé dan la vi, koi. Lé pa évidan, mé i fo ke ou ariv, koi. Dakor. É èske ou lété influansé par dé zartis ? Ah oui, na in sèl artis ki la influans amoin. In sèl artis. Sété Lara Fabian. Non, pa ditou. Banna i pé dir an kèr, banna. Aretha Franklin. Sa mèm, sa mèm. Ah. Jul. Jul, voilà, sé Jul. Non, voilà, voilà, in artis ke la influans amoin, sériezman, voilà, sé Kery James. Ouais. É ziska lèr, voilà, le boug, kan mi oi le konba ke li mèn, sé pa rienk in rapèr, an fin de kont, le gars, sé in rasanblèr, sé in saz, in artis angazé, li na tout, voilà, li la konpri. Ou koné le konsèp ke li la lansé dopi 2, 3 zan déza ? Non, non. Li na in asosiasion, li apèl ACES, Apprendre, Comprendre, Entreprendre et Servir, pardon. É le trin, sé ke li fé dé konsèr, li invit tout le bann bashelié a asisté a sé konsèr é anvoy ali, an fèt, in sort de CV avèk lèt de motivasion. É li pran la moitié de son kashé é li donn le marmay ke li la shoizi pou ke li gingn kontinié sé zétid supérièr. Ah ouais. Voilà, donk, moin, mi invit tout lé zartis ke i bras dé milion, konm Jul, par égzanp, la fé in afèr konmsa, si li té gingn. É non, anfin, mi fé pa de, shakinn fé la mizik pou sak li vé, an fèt. Mé voilà, Kery James, le konba lé bien o-dela de zis fé blabla dan in mikro. É pou moin, sé in modèl, sé in mantor. Mi èmré tèlman d'èt itil a la sosiété, pa rienk an parlan dan in mikro, an fèt. É sé sa ke mi éséy fé dan mon kotidien, an fèt. Dakor. É la, si mi lans aou in shanson de Kerry James, zistoman, ou va dir amoin, ou gingn dir amoin in tit, alor. Oui. Alor, la, si mi fé ékout sèt ékstré-la, par égzanp, si ou vé bien lansé. Voilà. Sa, sé Silence de Kerry James. Non, mé atann in ti kou la, parske li vé pa lansé. Atann, bouz pa. Voilà. Mi rapèl aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM, zot i pé texter au 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Voilà, pour les petits messages. Est-ce que la musique i lans ou pa ? Non, i vé pa lansé. La mizik i fé. Ah, voilà. Alor, si mi tronp pa, lalbom i apèl Dernier MC, ke lé sorti an 2012, 13, mi rapèl pi le, par kont, le tit i apèl Le Mystère Féminin. Ah, bah sa, oui. An featuring avèk Imani, très bonne chanteuse d'ailleurs, d'origine comorienne, qui chante très, très bien. Ouais. Ouais. Ouais, parske sé le mistèr féminin, hein. Moin osi, mi té koné pa, hein, lavé in mistèr féminin, zistoman, a koté de ou, hein, forséman. Voilà, sé pou sa ma shoizi sèt shanson. Non, mi plézant, parske an fèt, ma tap Kerry James, zistoman, mi di, bon, ben, voilà. Sé le promié morso ke ou la trouvé. Voilà, Le Mystère Féminin, bon. Ah, mé sa pa rant dan le déba, mé na in ta de moun i sa di aou ke zot i regrèt zistoman ke Kerry James la fé dé morso konmsa, alor ke mi trouv ke lé bien parske li la montré ke li lété pa zis in brayèr, si ou vé, li gingn èt sansib, tousa. É de moun i reprosh ali sa, ke li lété tro sansib su le morso. Li la fé in morso de love, alor ke lé pa ditou sa. Si de moun i ékout vréman lé parol, na rien a voir. Sé in pé le mèm konba ke toi ou moin kan ou antann lé shanson konmsa. Ouais. É ou la fé in formasion zistoman d'accordéoniste. Ay, ay, ay. Na dé dosié, i fo pa. Ah, bah oui, la, mé na dosié, la. Non, la, aparaman, mi lé bien okipé, donk. Non, mé ou okip tro, mi trouv. Alors, comment ça s'est passé, cette formation, justement, d'accordéoniste ? Bon, alors, déjà, mi repran l'histoire depuis le début, konmsa, ou éséy retravay in pé la diction de l'accordéon. Ah ouais ? D'accord ? Ok, lé bon. D'accordéoniste, voilà. Non, si mi repran lé zistoir depuis le début, en fin de compte, konm ma ésplik aou talèr, mé paran la éséy demann amoin de fé in formasion klasik. É moin, moin té fasiné par le piano, é malérezman, in piano i kout shèr é i rant pa dan ninport kèl kaz. É donk, du kou, dan le konsèrvatoir ke mavé koté la kaz, ben, banna la propoz amoin de fé de lakordéon parske navé poin de marmay ke té fé lakordéon. É la ésplik amoin ke ma navé pa ashté, en fin de compte, l'instriman ke banna té sa prèt amoin. Konm mi té gingn fé. É malgré moin, ma lans amoin ladan, mé mi té konésé ke sété pa vréman mon truk. Ma fé kan mèm 10 an, hein. Mé nou té fé, an plis, mi té fé dé morso de piano a lakordéon. Donk, ma pa fé de musette, bann trin vals, tousa, an fèt, hein. Mi té fé dé morso de Chopin avèk in akordéon. Donk, trè rapidman, ma las amoin, é sé akoz sa mèm ke ma préfèr tourn amoin vèr la MAO, l'otodidak, tousa, parske, voilà, la formasion klasik lété pa super intérésan. Mé ou la fé sèt formasion a La Rényon ? Non, té an métropol. Té an métropol ? Té an métropol. É, èske lakordéon, mi zoué ankor é èske i sèrv amoin zordi ? Non. Ouais, oui, tou lé zour, toultan. Tou lé matin, mi lèv, mi zoué in sérénad pou mon madam, ouais. Non, pli sériezman, non, lakordéon, lé la, mi itiliz pa tro. Mé apré, i pouré èt in délir de fé in sort de rap séga musette, ouais, mé pa ankor pré pou linstan. Sa anvoy sèl-la. Konm di Jenny, mi sort in trin konmsa, in konsèp konmsa, apré i défons tout, ouais, mé... Sé sa. Non, mé mi pans ke La Rényon lé pa ankor pré pou le rap séga musette. Ah, moin osi, mi lé pa pré. Bon, bah, du kou, kan zot i fé sur le tit raga, anfin, raga, le musette rap, voilà, le rap, musique. Zot i revien, voilà, zot i revien dan lémision, hein, na pa de problèm. An live, hein, an live, s'il vous plaît, hein. An featuring avèk Yasmine Poudroux, ouais, pou sak i koné. Ah, pardon, ma koz in trin ke les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Mais bon, voilà. Yasmine, si tu nous entends, continue à jouer de l'accordéon. Merci. Eh, mais ça, c'est des fidèles de l'hôtel Archipel, ça. Koman i lé ? Bonne année. Ça, c'est les gagnants du jeu. Félicitations. Et voilà, ça, c'est des, voilà, l'année dernière, banna la zoué in ta de jeu é banna la gagné. Voilà. Voilà, dans l'émission Tropical Night Live Tour. Une année à l'hôtel Archipel, tellement ça a joué. Ah ouais, mé djao, mé djao, mé djao. Ben, nou revien justement pour la nuit à Archipel, donc on va faire un petit break dessus, hein. Donc, pour ceux ou celles qui veulent gagner, donc, une nuit pour deux personnes à l'hôtel Archipel, i fo anvoy le mot Archipel par SMS au 80 et 90 avec le petit déjeuner inclus. É si mi di aou, justement, MLK. Ah, oh là là. C'est Martin Luther King, c'est ça ? Non ? Non ? Peut-être, hein, peut-être. Non, en fin de compte, voilà, kan ma ariv La Réunion en 98, ouais, ben, sé la ke ma désid de lans amoin dan le rap. Mi té Paris, mi té rap pa, ouais, mé kan ma ariv La Réunion, sé la ke ma voulu rapé. Non, plus sérieusement, ma fé plin de trin kan ma té Paris. Ma zoué dan dé group de rock metal, ma fé de la koral, ma fé dan in troup maloya mèm à Paris. É kan ma ariv isi, ma rankont en fait le group MLK, qui était un précurseur du rap local en fait. Et un des seuls groupes ke té i égzis à l'époque avec Cool Energy, mi koné pa si ou té koné sa, un groupe de Saint-Leu. Et du coup, ben, nou la fé un album ke i apèl Le Poids des Mots. Ma partisip à deux titres dan l'album. Et non, té in délir intérésan, mi trouv, pou démaré, en fait. Mé voilà, apré, mi té resan pa moin tro dan lé mésaz de banna. Moin, moin lé konmsa, moin, kan moin a fon dan in trin, mi viv ali vréman avèk lé trip. É kan mi resan pa le trin, mi préfèr arété. Banna la fé in ta de trin trè sérié, hein. Première partie de Diam's, de Sayan Soupakrou, ouais, dé trin konmsa. Mé moin, ma arété zis avan banna té fé sa. Parske moin lé konmsa. Au niveau des tripes, oui. Non, si ou vé, anfin, mi sa pa dir, i ashèt pa moin avèk dé trin, avèk ce genre de lumière, si ou vé, mé voilà. Kan mi san amoin bien, mi fé le trin a fon, mé si mi resan pa, mi préfèr pa fé, en fait. Et à un moment donné, ou lété en retrait, non ? Justement, sé sa, ma préfèr arété, ma arété pandan kaziman 5-6 an. Et par un concours de circonstances, ma retourn dan le délire. Ma kontinié a ékrir mé trin, tousa, a droite, a gosh. Épi, néna dalon amoin la di amoin, bah, sak ou fé lé pa tro mal, finalement. Akoz ou vé pa lans aou vréman ? É sé la ke ma reparti apré avèk l'asosiasion, nou la produi dé jenn. Sak lé konpliké, en fait, sé ke, mi sa dir, moin lé zénéré, sé in super kalité. É par moman, pou in artis, i devien in défo parske mi èm bokou doné. Par égzanp, ma lans dé marmay konm Sweet J à l'époque dan Déclic. Li la fé sé promié sèn a 14 an, li lavé déza in flow de ouf à l'époque, anfin voilà. Sinon, trouv demoun ke ou koné, l'hôtel Archipel, en fait. É ma lans osi dé zartis konm Jenny é tou, voilà. É a okin moman, ma lans amoin dan in trin pèrso, en fait. Ma fé zis in ti kat tit, ma zamé fé de klip pèrso. Alor ke, voilà, mi sa pa mantir, lé gars i voi, hein, ma na 39 an, bientôt 40, é ma zamé fé in projé solo sérié, en fait. Ah ouais, quand même, hein, 30, combien on dit ? 39 ans ? 29, on a dit 29, voilà, non ? Ouais. Ouais, c'est choquant quand même. C'est choquant, hein, le boug. Non, mais il plaisante. Non, mé mi pans ke la proshèn sèn ke mi sa fé, mi sa ni avèk mon déambulatèr é mon ratelié, hein, mi pans, hein. Ah bah oui, bah, ou koné, apré, le génie, ou koné, i pé fé sort dé vé, hein. Ah oui, mi koné, mi koné. I pé fé rajeunir aou kan mèm, hein. Il faudrait essayer. Le génie rajeunit. Oui, mi koné. Ma konpri. Ma konpri le jeu de mots. É si mi di aou Carrefour des jeunes ? Bah voilà, ben, sé sa ki lé intérésan. Avan, bah, dan la komine dan lakèl mi lété, c'est-à-dire le Tampon, zot té fé, zot té propoz dé tramplin mizikal. É domaz ke i fé pi d'ayèr, parske la pèrmèt de dékouv pa mal de talan. Apré, nou la squat bokou le konkour an késtion. Nou la fé an 2006, nou la fé an 2009, nou la fé an 2010. É nou la bokou gagné osi dan nout asosiasion. É sé sa ke la pèrmèt relans amoin, an fèt. Mé moin, mi trouv ke sé in trin i mank. C'est-à-dire, à La Réunion, ou na dé tramplin institusionalizé, mi sa dir, i oblij aou a tap in ou dé si ou préfèr tèl ou tèl marmay, si ou oi sak mi vé dir. É moin, mi trouv domaz ke, ben voilà, i shoizi sèt marmay dan La Réunion, é sé sa ki reprézant l'avenir de la chanson, alor ke mi pé dir aou, ma bokou trèné dan bokou de kartié de l'il, dé talan, na dan tout lé kartié. É lé domaz ke i fé pa plis de, koman dir, de tramplin in pé moin institusionèl, mé donn la shans a dé jenn d'èksprim azot par le shan si sé zot pasion. Moin, mi fé sa tou lé zour, an fin de kont, mi fé dé zatelié d'ékritir, mi sa travay dan dé kolèz, dé trin konmsa. É na dé talan ke i demann zis a émèrzé, ou défoi sé zis dé marmay ke la zis anvi de shanté, de partazé. É le Carrefour Jeune lété intérésan parske sété le prinsip mèm du Carrefour. Alor ke mintnan, ben voilà, si na poin in gro shèn de télé avèk dé bo sponsor, ben, lé marmay i gingn pa shanté, an fèt. Dakor. É an 2010, ou la arèt le rap ? Oui. Poukoi ? Alor, poukoi ma arété, poukoi ma repri ? Non, mé lé trè konpliké, an fin de kont, konm mi di aou, mi viv tèlman ma mizik, mi sa pa dir mi viv de ma mizik, parske La Réunion, tout demoun i koné ke lé inposib, mé mi viv tèlman ma mizik ke kan moin na dé désépsion é dé fristrasion, lé konpliké pou moin d'arèt, de kontinié, an fèt. É ouais, déza, kan ou vé réisir a La Réunion, lé konpliké parske, mi sa dir, le sektèr mizikal lé de pli an pli boushé. Ou trouv dé zartis a tou lé koin de ri, dé zartis, anfin, dé zartis é d'ot ke i prétann èt artis, ke la bezoin ankor d'afirm azot. É kan ou fé du rap, lé ankor pli konpliké parske le rap, La Rényon, i vé pa dir rien, an fin de kont. Le rap, sé dé marmay ke i fim zamal tout la zourné, ke i trèn dan le shemin, ke lé volèr, ke lé, voilà. Alor k'an réalité, moin lé pa ditou konmsa, é mi koné ke néna dé bon mésaz a fèr difizé. É i anbèt amoin tout sé klishé ke néna su le rap. É an 2010, mi té san pi ditou le trin parske, voilà, mavé linprésion ke i falé prouvé toultan ke sak nou té fé té pa in trin de voyou, ke, voilà. Donk ma désid arèt la mizik an 2010, ouais. É apré, kan sa ou repran, a kèl dat, a kèl moman ? 2016, ma na dalon ke la ni oir moin, li la di amoin, voilà, mi vé produi in album de rap, mé si sé pa ou i fé èk moin, mi gingnra zamé fé. Donk mi remèrsi Claude Mussard, Saint-Coco, ke la pèrmèt amoin de remèt amoin dan le game, konm i di. É nou la relans anou avèk se projé Le Monde d'aujourd'hui. Donk voilà, mé moin, mi té voulé ke té in album ke té sèrv a kékshoz, mi té voulé pa in trin ousa té di, voilà, nou, nou lé lé pli for, nou lé lé pli bo, bann trin, ego trip, tousa. Nou la sort in konsèp ke, sa pa dir la zamé été fé La Rényon, mé voilà, ma vréman voulu déza 974 United, nou la invit dé marmay de tout lé koin de l'il. É ansuit, bin, nou la éséy de fèr in trin, voilà, sé konmsi ou té tir in foto dopi léspas, épi ou té di, voilà, a koi i resanm le monde d'aujourd'hui. É éfèktivman, bin, sé pa dé trin, sé pa sèlman demoun i dans an boit ou demoun lé amoureux de l'un é l'ot. Sé vréman dé moman difisil é pa touzour fasil a soutenir, koi. Voilà. Dakor. É a kèl moman, zistoman, le group 974 United la kréé ? Bin, zistoman, sak la lansé, sété le projé Le Monde d'aujourd'hui. Ouais. Mi avou fransman ke nou avé anvi, anfin, nou té vréman inivèrsalis, si ou vé, nou noré tèlman émé ke tout lé rapèr de l'il i inkrust azot su l'album. Apré, an tèrm de, koman dirais-je, d'organizasion, noré été konpliké, donk nou la shoizi 10 rapèr ke la bien voulu travay èk nou. Anfin, huit rapèr é dé shantèz, parske dé shantèr, si mi di pa ke navé de shantèr, na in pé sra pa kontan koté moin. Anfin, ou ékout pa moin an mèm tan, donk sé pa grav. É, pa grav, inkièt pa, voilà, ouais. Donk, voilà, la u in moman d'absans dopi talèr, mi ékout. Non, mé an mèm tan, ou koné, mi koné ke kan mi koz, lé parèy in bèrsèz, ouais. É demoun i dékrosh parske mi koz tro. Non, pli sérièzman, nou la lans anou dan se projé-la, avèk dé rapèr de tout lé koin, é finalman, nou la été tèlman, nou koné, mèm, mi èm lé trin karé, an fèt. É kan nou la komans a lans anou dan lé sèn, ma di, banna, anou, nou fé pa de sèn si nou prépar pa nou avan, si nou fé pa dé trin vréman sérié, karé, tousa. É, ba, tout lé gars la kit le navir, an fin de kont, i rès pli ke nou kat. Sé sa. Donk voilà. Dakor. É, zistoman, mi té vé revnir sur l'intro, parske ma la ékout l'intro. Zistoman, sé ki la fé l'intro de 974 United ? Alor, kan ou di l'intro, ou parl la mizik ou lékritir ? Ouais, la mizik. Alor, la mizik, mi sa pa manti èk ou, ma noré émé èt kapab de konpoz konmsa, mé moin, mi gingn pa. Nou la ashèt in instrumental sur Internet, an fèt. Nou la ashèt le trin. É, mé par kont, lidé de fé l'album konm in émision télé, sa, sé mon idé amoin, sa. Donk, moin la ékri le tèks pou Kezia Hérode, ke lé in kolèg aou, ke d'ayèr la travay sur d'ot radio, télé, tousa. É donk, èl la résit le ti slam ke ma ékri pou èl. É èl lé konm in prézantatris télé, ke sa prézant in émision. É mi trouv ke le konsèp lé super intérésan é orizinal. Donk voilà. Bon, bin, nou va ékouté dan in instan, in, alor ke, parske mi èm bien, moin, le ti intro. Ah, sa fé flipé. Karéman. Non, mi plézant. É la, mi néna in tit, zistoman, Alé du père. Ah. Ah. Néna ki dési, an fèt ? Sé an featuring avèk ki ? Alor, sé in featuring avèk Dioxine. Bin, si zot lé in pé kirié, zot i ékout in pé, bin, zot i antandra ankor la voi de Jenny, ke i trouv partou su l'album. Parske kan in voi lé zoli, fo mèt ali partou. Voilà. Ma la skwaté, di la vérité, voilà, ma la skwaté partou. Èl la skwat se morso-la. Mé an fin de kont, voilà, sé Dioxine, sé le boug ke la aranz tout lé morso de l'album. An fin de kont, li la fé dé tube avèk dé makèt, ke mavé fé lé makèt, li la fé dé tube. É donk, li la propoz amoin, li la di amoin, dopi le tan ke nou travay ansanm, nou koné anou dopi in dizèn d'ané, nou la zamé fé in morso ansanm, li vé fé in morso avèk moin, é voilà. É moin, nou la parti su le konsèp, li néna in ti fiy. Ah. É nou la imazine ke, voilà, pou in papa, lé pa fasil de voir sa fiy grandir, parske, ba, sa fiy i grandi, èl i vé frékant dé garson, é lé pèr lé trè protektèr souvan. Ba, nou éséy mèt an sèn la sitiasion. Amoin, sé le jenn marmay ke i vé drag sa fiy, anfin, ki sort avèk sa fiy. Ali, sé le papa, é li éksplik ke li lé pa tro kontan. Anfin, voilà. É le klip ke nou la ke nou la produi avèk, nou la réalizé avèk Soupatang. Nou remèrsi Tony d'ailleurs ke la réaliz se clip. Ben, sé in clip ke nou la fé, ke i vien de sortir. Voilà, nou la propoz ali a Télé Kréol. Nou èspèr ke nou va trouv ali an rotasion bientôt. Sé in clip vréman sinpa ke nou la tourn, mi antisip out késtion. Nou la tourn ali su Saint-Pierre é su le Tampon. É vréman, lé super original. Nou la trouv dé spots, franchman, ou gard ali, sé favelas de Rio de Janeiro. Sé sa, sé sa. Ah. Franchman, franchman. Enfin, oui, franchman, onètman, i paré pa lé isi. Na zis in afèr i trayi anou, mé sinon, sa lé parèy, lé pa isi mèm. Fo anlèv lé pano, voilà, de signalizasion, mé sinon sa, voilà, ou na linprésion k'ou lé a Rio, an fèt. Sé sa. É le ti morso lé sinpa, ti koté in ti pé, non, mé mi antisip parske mi koné ke sa di ke ou va mèt le morso. Donk, na in ti koté latino ke lé trè a la mod an se moman, avèk Despacito, tousa, mé nou la pa kopié, hein, nou la fé sa avan. É voilà, donk, pou lé zoditèr de Kréol FM, ba, aprésié bien parske, voilà, sé in ti morso cool. Alors, et comment ça se fait justement que Jenny squatte partout dans tous les sons, est-ce que peut... Ba, an fin de kont, Dioxine, ke lé avèk moin su le morso, sé le réalizatèr de l'album. É kan li la antandu la voi de Jenny, an fin de kont, li la di ali ke, voilà, ba, sé in voi ke i fo éksploité. É nou la éksploit ali in maximum. Donk, na dé morso ke èl lété prévu shant dési, èl la shant dési. É pi, na in ot morso ke mi shant osi, ki apèl Mon Poto, èl la fé le refrin avèk moin su la fin. É dan se morso-la, la, èl lé du pèr, èl i fé l'intro é l'outro. É lé super intérésan parske du kou, dan le clip, sé konmsi moin, mi ranplas le jenn marmay, konmsi Dioxine, li ranplas le papa. É, ba, Jenny, èl i fé konm la jenn fiy. Donk, lé super intérésan. D'accord. Et Jenny, justement. Oui, di amoin. Alors, sur toutes les sons de l'album, néna out voi dessus, en fait, c'est ça ? En grande majorité, nou va dir oui. Mi kroi sé 10 sur 15. Oui, à peu près, hein. D'accord. Ok, bon. Mé kan la voi lé zoli, i fo mèt ali an avan. Sé konmsa. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouais, bon. Cette question n'a aucun intérêt. Bon, allez, 21h43 minutes. Nou va ékout justement, donc, qu'est-ce qui te fait rire, Jenny ? Non, c'est le petit passage du boug. Cette question n'a aucun intérêt. C'est tout, sé la fé amoin, c'est tout. Mi té trouv le késtion té intérésan, moin, pèrsonèlman. Jennifer. Oui. J'adore votre côté ténébreuse comme ça, là, j'adore. Oula, ténébreuse, carrément. Ah, mé toi, ou abiyé an noir, té. Ah, bah oui. Ouais, allez, trêve de plaisanterie. Donc, écoute, bah, justement, nou va mèt l'intro de l'album et suivi du titre Elle est du père. Lé bon ? Ok, et puis, nou fé in ti pé, petite pause de publicité. Nou revien juste après. Lé bon ? Ok, lé bon. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Lightwork. Alors, du coup, néna Sweet J la pri la plas de Virginie. Bah, ouais, Jennifer. Ah. Ah ben, koné, avèk l'âge, la vieillesse, le traumatisme et tout. Jenny, inkièt pa, hein, le micro lé alumé. Ou pé kozé, hein. D'accord. Non, lé pa, lé... Aïe, aïe, aïe. Voilà. Ouais, Sweet J la koup le micro. Ah. Sweet J, oui, ça va toujours bien ? Ça va, tranquille, la, ou mèm ? Ah ben, lé la, dousman, dousman, konm ti poi dan le boukané, hein. Sa, m'avé zamé antandu, sèlman. Ah oui, mé mi vien d'invanté, sé pou sa. Hey, MC Léo, ça va toujours ? Oui, pardon, oui, oui. Tranquille, excusez-moi, m'avé distré. Ah ben, il faut pas, il faut pas. Alors, donc, nou va poursuivre avec le titre Elle. Oh là là. Ah oui, oh là là. Oui. Le titre Elle. Alors, c'est quoi l'histoire ? C'est en featuring avec qui déjà ? Ah bah, Double N, en fin de compte, Double N, demoun i koné pa forséman, mé i voi in ti pé vizuèlman, an fèt, sé mon frèr, an fèt. Sé mon ti frèr. É, bah voilà, kan, enfin, konm mi réèksplik aou le konsèp de l'album Le Monde d'aujourd'hui, nou la ékout dé instrumental é shak rapèr la di, ouais, moin mi voi bien tèl tèm su tèl morso. Apré, nou la inskri anou, nou la di, ouais, moin mi èmré bien shanté sèt-la. É su l'instru-la, na ke mon frèr avèk moin ke lété inspiré. Rapèl, instru 43, na rienk ali amoin. É nou la désid ékrir in morso su le fé ke, bah, lé super inportan de rèspèk la fanm parske malérèzman, sé in trin ke i pèrd de pli an pli shak zour. Nou la antandu lané dèrnièr la polémik Balance ton porc, voilà, erèzman ke lé fanm i gingn avoir le kouraz mintnan de dénonsé tout sa ki ariv azot. Dèrnièrman, na osi, anfin, mi rant in pé dan la politik, mé na in élu de Saint-Paul ke la èkspliké ke èl lété arselé par in in ot élu. Donk, voilà, moin, mi pans ke nou, an tan k'om, nou na se devoir de fé konprann ke si nou, nou shanj pa de mantalité, d'éta d'éspri, bin, demoun, anfin, lé fanm sra zamé réspèkté. Sé in konba ke lé pèrdi davans. Donk, i fo vréman ke nou, nou ariv a konprann k'in fanm, sé konm in om, par moman mèm, sé plis k'in om. Moin, mi èmré pa akoushé, na plin de trin ke zot i gingn siporté ke nou, nou siportré zamé, an fèt, mèm si nou fé le for. Par konsékan, bin voilà, nou la ékri la shanson la, bin, an rapor a tousa, koi. Dakor. É la, an featuring avèk Double N. Ouais, dakor, Double N. Zis Double N é ou, koi. Voilà, sé sa, sé sa. An fin de kont, moin, mi rapèl amoin trè bien, zistoman, voilà, ma fé plézir tout le bann madam, ke nou la ékri le dernié kouplé an pas-pas, a in moman ousa moin té antrin de fé du repasaz. Dakor, ok. Dan la min gosh, lakordéon, dan la min droit, navé le fèr a repasé, si ou vé. É mon frèr té tien le stilo pou ékrir. Non, mé an fin de kont, voilà, sé sa. Mé moin, ma poin la ont de dir ke na rien ke lé sèksié, ouais, na pa, le repasaz, sé pou lé madam, é la bièr devan le kanapé, lé sorti ant kopin, sé pou lé fanm, moin. Moin, mon madam, bin, kan èl i fé dé soiré ant fiy, èl i fé sé soiré ant fiy. É moin, si na de repasaz pou fèr, ou la kuizine pou fèr, ou okip marmay, mi okip mé marmay, moin. É sé pa pou sa ke moin, sé pa in zom. É lé super inportan ke le bann boug i konpran sa, an fèt. É sé tout lintéré de se morso-la. Ah bah, la rézon, hein. La rézon. É Sweet J, sé kèl morso, zistoman, ou intèrprèt, anfin, ou shant sur l'album ? Bin, déza, na la shanson Babies ke zot la pu ékouté talèr. Ouais. Ansuit, nana C'est grâce au hip-hop. Nana égalman Je perds la raison. Nana, koman i apèl ankor lé zot shanson ? Gars, C'est grâce au hip-hop, Je vis hip-hop. Je vis hip-hop, mé mi konfon touzour lé dé parske na dé foi hip-hop é mi domann amoin toultan sé koi. É nana bien évidaman l'intro osi, donk 974 United, ousa nana tout lé zartis de l'album. Dakor. Alor, sak mi propoz zistoman, sé d'ékout. É la osi, ah, sa la, fo dir kan mèm, parske sa la, nou ador fé sa an fin de konsèr, sé Putain de journée. Voilà. Sa la, i fo ékouté sa la. Ouais. Mé ou koné, dan lémision, nou sa pa ékout tout, forséman. Non, non, mé pa pou lé zoditèr, lé zoditris. Donk, i pé retrouv lé son sur Internet, donk, mi di azot, ézit pa. Voilà. Alor, sak mi propoz zistoman, sé d'ékout le tit Elle, épi donk, le dézièm morso sur l'album, donk 974 United, ki regroup tout lé zartis. Sé sa. Épi, bin, nou fini l'interview, hein, ouais, sé in bone konklizion, mi trouv, voilà. Ouais, bien préparé out afèr, mi trouv. Ouais, lété inprovizé, la, sur la fin. Mé inkièt pa. Épi, bin, nou retrouv azot an a cappella dan in instan, forséman, fo zot i shof la voi, et cetera. Voilà, parske lé déza 21h56, hein. Ben oui, c'est l'heure de faire dodo pour papy. Dakor, Joël, inkièt pa. Merci. Voilà, le tan ke mi rapèl azot ke, bon, mi lé la ziska 22h10, hein, kan mèm, hein, le tan ke, voilà, nou fini avèk banna. Mi rapèl azot ke nou lé ékouté, donk pou l'instan, parske na in ti pann sur lé frékans 94.2 é 101.5, donk domin, i répar, voilà, donk domin, i répar. É donk, zot i pé ékout anou sur le 103.7 dan l'Ouest. Voilà, é sinon sur le www.tropicalnight.re. Donk, zot néna osi la vidéo, donk, webcam en direct sur le www.tropicalnight.re, ou sinon sur la page Facebook Tropical Night Live Tour Émission. Allez, on s'écoute ça et on revient juste après. 20h, 22h, 20h, 22h. 20h, 22h, 20h, 22h. Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, de retour dans l'émission Tropical Night Live Tour, 22h07. Un petit coucou à Gaël qui nous écoute justement sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. Voilà. Ça va bien, les amis, les... Oui, bah oui, malheureusement, l'émission i touche à sa fin. Ouais. Nou té amiz anou trè bien, beaucoup. Et voilà. Inkièt pa, kan zot néna du nouvo son, zot i revien oir moin. Oui, bah justement, i pèrmèt amoin d'enchaîner sur le fait que actuellement, nou lé an préparasion, nou sa rant dan in nouvo projé. Le Monde d'aujourd'hui, i fé déza 2 ans, nou la bezoin de pas in pé à autre chose. É nou èspèr ke trè rapidman, nou va pouvoir sortir in nouvèl album. Mi èmré ke lé zartis de l'album i éksprim azot in pé plis, mé de manièr, koman, pèrsonèl. Parske la, dan lot album, nou la oblizé dé kolaborasion plis ou moin voulu. É la, mi èspèr ke dan le proshin album, bin, banna i gingn fé zot projé, mèt in pé plis zot projé an avan. Parske an fin de kont, sa, kom ou la bien fé remarké an débu d'émision, sak Jenny i shant, i resanm pa tro a sak moin i shant. Ah non, ma rien di de tèl, voyons. Ouais, demoun lé témoin, hein. Ah oui, mèm dan le replay de l'émission, justement, puisque néna in replay. Ah, d'accord, ok. Donc, l'émission lé enregistrée et donc néna in replay sur le site www.tropicalnight.re. Donc, tu peux réécouter, ma pa di sa. D'accord, ok. Bon, d'accord. Voilà. Nou va réékouté, alor. Oui, réékout. Voilà. É èske zot néna dé sèn prévu, la, pou sèt ané 2018 ? Bah, justement, par rapport à tout ça, bah, là, nou lé in pé an stand-by parske le projet Le Monde d'aujourd'hui, nou la anvi de passer un peu à autre chose. Maintenant, nou sa prépar in nouvèl album. Donc, le temps que nou prépar nout album, bah, nou va éséy mèt an plas dé konsèr promosionèl. É sirtou, nou na kan mèm in rézidans ke nou va fèr du 15 au 19 janvier, salle Guy Agénor, donc Plaine des Palmistes. É normalman, nou na in restitisyon de prévu le 19 janvier. Nou lé an partenariat avèk in ségatié ki apèl David Smith. Ah, mi koné ali, moin, David. Ah. Ouais, le monde de la musique La Réunion lé tout petit, en fait, hein. C'est un grand village. Ah. Bon. Allez, ben, un petit mot de la fin avant de nous faire justement l'a cappella, hein, des trios, on va dire. Alors, moin, mi èmré remèrsié aou d'avoir invit anou. C'est un premier contact, mi èspèr pa le dernier avec Kréol FM. Parce que, voilà, nou lété très kontan, une émission très sympathique, un petit peu déjantée, comme on a dit, mais voilà. Et donc, voilà, nou remèrsi aou é nou remèrsi tous les auditeurs de Kréol FM. É oubli pa, voilà, na du rap à La Réunion, na demoun lé konsian ke zot i vé partaz dé bon mésaz. É parmi tout sé moun-la, ben, na 974 United. Donc, ézit pa à ékouté. Voilà. Ok, le petit message passé, Sweet J. Bah, parèy osi, mi remèrsi Kréol FM d'avoir invit anou aswar. Mi remèrsi MC Léo é Jenny osi de port se projé-la dopi in bout tan kan mèm, zot lé touzour la. Donk big up azot. É mi fé in ti koukou tout lé zami ki ékout amoin su Kréol FM aswar, in ti koukou o kafé, il y a si peu d'endroits confortables, é zot va rekonèt azot, big up azot. Voilà. Carrément. Bah oui, non, mé li na rézon, sé la, voilà, ou la demann anou ousa nou la tourn lé klip, bah, nou la tourn in klip laba, o Tampon. Au Tampon, voilà. Bon, normalement, c'était la femme à l'honneur ce soir, mais bon, c'est la dernière, bon, voilà. Meilleur pour la fin. Bah, le meilleur pour la fin, on va dire qu'elle est très ravissante ce soir. Est-ce que tu peux chanter tes remerciements ? Ouais, voilà. Est-ce que tu peux, voilà, est-ce que tu peux chanter tes remerciements ce soir ? Merci. Allez, continue. Non, lé bon, la. Mèm si mi donn tout d'in kou, lé pa bon. Non, mi remèrsi, an fèt, mi fé in big up à tout le monde. Déjà, ben, le fait que nout kat lé touzour ansanm, touzour dan lékip, nou la tienbo ziska bout. Un big up au producteur ke la pa lashé malgré tout ce que... Merci, producteur. Je précise, MC Léo et à l'époque, donc, Saint Coco. Et voilà, et puis, ben, surtout, big up à tout demoun ke la suiv anou, ke la regard anou, ke la ékout anou, ke la ni à toutes les scènes ke nou la pu fèr. Et puis, ben, big up aussi, ben, à l'animateur ke la resoi anou aswar. Et puis, ben, big up à tous les auditeurs. Voilà, zot i pé repasé kan zot i vé. Voilà, le dimanche soir. Mé moin na afèr, moin, donk sa, si nou vé repasé, na pa de problèm. Voilà. Zot i pé repasé, mé mi koné pa si mi lé la. Voilà, voilà. Voilà. En tout cas, ben, mi atann l'a cappella de la fin, hein, quand même, hein, parce que quand même, Jenny la bien fait l'a cappella. Qu'est-ce qu'on acapelle alors ? Ah, on peut acapeller, du verbe acapeller, j'acapelle, tu acapelles. Ou koné pa sa, ou ? Acapelle baby, si ou vé. Bah, lé bon. Position sexy, position lascive. Baby, tu n'as rien compris. Réaliste et real possibilities. Position sexy, suggestion lascive. Baby, tu n'as rien compris. Réaliste et real possibilities. C'est moi qui vis trop vite, tous les petites filles se prennent déjà pour des figures de style. Figures de style. Beaucoup de babies jouent les celebrities. Comme des grandes, elles cherchent à rendre les boys crazy. Comme c'est de l'argent facile, faire comme les angines de TV. Tu penses vraiment gagner des royalties. Tout ce que t'en tires, ce sont des royal cheese. Ton body ne suffit pas pour être une lady. Le mien, c'est encore le brainstorming. Je te rassure, ce n'est pas une comédie. Chérie, arrête avec toutes ces positions sexy, suggestions lascives. Baby, Baby, tu n'as rien compris. Reality, real possibilities. Position sexy, suggestion lascive. Baby, tu n'as rien compris. Reality, real possibilities. Petite fille veut aller vite, l'essentiel c'est d'avancer. Je te laisse tomber dans le vide. Non, t'inquiète, je te fais marcher. Apprends à faire tes lacets avant de mettre des talons. Maintenant, elle veut se maquiller, veut plus danser dans le salon. T'es la meilleure, on aurait dû le dire. Écoute pas les autres d'ailleurs, ça, ce serait le pire. Écoute bien, petite sœur, continue d'en rire. Ne passe pas tes heures à essayer de te mentir, ok ? Petite fille veut aller vite, l'essentiel c'est d'avancer. Petite fille peut réussir si elle continue sans s'écarter. Petite fille sur son chemin rencontre nombre d'influences. À elle de montrer au monde entier comment faire ce pas de danse. Petite fille fait la Beyoncé, le mal peut changer la Beyoncé. Flirt, bah oui, pas de fiancé. Danse quand t'es, c'est le pioncé. Petite fille fait la Beyoncé, le mal peut changer la Beyoncé. Flirt, bah oui, pas de fiancé. Danse quand t'es, c'est le pioncé. Oh damn. Position sexy, suggestion lascive. Baby, tu n'as rien compris. Reality, real possibilities. Position sexy, suggestion lascive. Baby, tu n'as rien compris. Reality, real possibilities. 974 United sur Kréol FM. Bra ! Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. En tout cas, ben, bonne prestation, hein. Merci. En a cappella. Ah, on est encore là, pardon. Oui, merci, de rien. Oui, oui, oui. En tout cas, mi souèt azot une bonne route et une bonne continuation à tout le groupe. Et puis, nou retrouv. Ok, nou retrouv, à très bientôt. Merci. Allez, ciao, bye bye. Ciao. Le temps que, ben, sa fé une photo quand même avec banna. Bien, moin, mi donn azot randévou dimansh proshin à l'hôtel, oui, à l'hôtel Alamanda. Donc, ben, nouvel endroit quand même. Donc, à l'hôtel Alamanda, dimanche prochain à partir de 20 heures sur Kréol FM. En tout cas, mi souèt azot, ben, une bonne soirée sur les ondes de la radio Kréol FM. Et pour ceux ou celles qui veulent justement gagner une nuit pour deux personnes, il faut envoyer le mot archipel par SMS au 80 90. Allez, ciao, bye bye. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90.